Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, balik lagi bareng aku, Adi. Pada video kali ini, aku mau ngasih informasi tentang sebuah produk yang memiliki berbagai manfaat untuk meringankan gejala gangguan saluran pernafasan. Nah, produk apa yang akan aku jelasin pada video kali ini? Yuk, tonton videonya sampai habis biar kamu nggak penasaran. Nah, ini dia produk yang akan aku review, yaitu Herbal Vitogura. Herbal Vitogura ini merupakan sebuah produk herbal yang memiliki khasiat untuk meringankan gejala gangguan saluran pernafasan seperti batuk dan juga pilek. Selain batuk dan pilek, ada beberapa manfaat lain dari Herbal Vitogura ini. Di antaranya berkhasiat untuk meringankan gejala asma, batuk menahun, batuk rejan, bronkitis, radang paru, masuk angin, sinusitis, dan beberapa gangguan saluran pernafasan lainnya. Wah, ternyata banyak banget ya manfaat dari Herbal Vitogura ini, karena memang bahan herbal alaminya dipercaya mampu mengobati berbagai gangguan saluran pernafasan. Oke, jadi seperti ini untuk tampilan produk Herbal Vitoguranya ya. Kemasannya berupa box berwarna biru. Oke, langsung aja kita unboxing untuk produk Herbal Vitoguranya. Kita buka dulu kemasan boxnya. Oke, jadi setelah aku buka untuk kemasan boxnya, di dalamnya terdapat kemasan botol seperti ini ya. Dan satu botol ini berisi 40 kapsul dengan mengandung 5 ekstrak tanaman herbal alami. Apa aja tanamannya? Ini dia. Oke, sekarang kita coba buka untuk kemasan botolnya ya. Dan setelah aku buka, ternyata di dalamnya untuk herbalnya itu berbentuk kapsul seperti ini. Cangkang kapsulnya berwarna transparan dan isi herbal di dalamnya itu berwarna coklat seperti daun yang udah dikeringkan gitu. Dan karena ini berbentuk kapsul, pastinya nyaman banget saat kita konsumsi ya, dan gak pahit tentunya. Untuk aturan minumnya sendiri, diminum 3 kali sehari, 1-3 kapsul. Oke, sekarang kita coba cek untuk baunya seperti apa ya. Dan ternyata untuk baunya itu seger banget ya. Baunya seperti daun yang udah dikeringkan gitu, seperti teh. Karena memang Herbal Vitogura ini dibuat dengan 100% bahan herbal alami. Dan yang perlu kalian tahu, kalau Herbal Vitogura ini sudah terdaftar di BPOM. Kalian bisa cek sendiri untuk nomor registrasinya, tertera di kemasan. Selain itu, Herbal Vitogura ini juga sudah mendapatkan sertifikasi halal dari MUI. Pastinya aman dan halal buat kalian konsumsi. Oke, itu tadi review produk Herbal Vitoguranya. Buat kalian yang mau pesen atau order Herbal Vitogura ini, langsung aja WhatsApp ke nomor yang ada di bawah ini. Oke, sampai di sini dulu video kita kali ini. Jangan lupa like videonya dan share ke teman-teman kamu biar mereka juga tahu informasi yang aku bagiin tadi. Kalau ada pertanyaan, langsung aja tulis di kolom komentar. Dan jangan lupa subscribe channel ini biar makin berkembang. Terima kasih udah nonton video aku kali ini. Sampai ketemu di video yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.